Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah selaku langkah yang pertama, segala puji dan syukur sama-sama kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah yang selalu melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama. Dan juga Allah senantiasa menganugerahkan hidayah dan taufik-Nya kepada geutanyoe banmandum. Sehingga dengan berkat hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai detik-detik yang berbahagia masih terlihat oleh kita semua kebenaran itu sebagai kebenaran, dan masih nampak kejahatan itu adalah kejahatan. Dan pasti dengan berkat taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, punyalah kita kemampuan untuk melaksanakan yang kebenaran, dan punyalah kita kekuatan untuk meninggalkan yang kejahatan. Di atas hal yang demikian, wajar kita mengucapkan alhamdulillah. Kemudian rahmat dan sejahtera saban-saban kita lakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, guna peutroh kepada sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi dan rasul yang telah berhasil dan sukses di dalam mengembangkan sebuah konsep pendidikan yang telah mampu melahirkan pemimpin-pemimpin dunia yang adil dan berwibawa, sekaligus telah membawa umat manusia ke dalam sebuah keadaan yang penuh dengan akhlakul karimah. Sesuai dengan sabdanya, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Salah satu daripada misi kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumi ini adalah untuk membuat umat manusia berakhlak. Rahmat dan sejahtera juga kepada seluruh al dan sahabat-sahabat beliau sekalian yang seimbang bahu dan seayun langkah dalam rangka membantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi tercapainya cita-cita Rasulullah, yakni cita-cita kita bersama, umat Islam sedunia, yaitu tegaknya agama suci murni, yakni agama Islam. Sebagaimana Allah berfirman, "Innad dina indallahil Islam." Hanya saja agama yang makbul di sisi Allah, agama yang diterima oleh Allah, tok agama Islam. Tidak ada agama yang diterima oleh Allah selain daripada agama Islam. Artinya, sesudah bi'sahnya Nabi, sesudah diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumi ini, maka tidak ada agama yang diterima oleh Allah selain daripada agama Islam. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kiranya geutanyoe selalu tadoakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya Allah melimpahkannya kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama-ulama mutaakhirin, yang mana dengan berkat perjuangan keras para alim ulama di masa yang awal, Islam yang na blah déh laôt, Islam yang dulunya bercokol di daerah Saudi Arabia, ka trok keunoe u Aceh, khususnya umumnya di mana saja umat Islam berada. Banmandum nyan adalah gara-gara perjuangan ulama-ulama di masa yang awal. Mungkin Bila seandainya para alim ulama di masa yang awal hana rela mengorbankan harta, hana rela mengorbankan tenaga, bahkan hana rela untuk mengorbankan nyawa, secara adat, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe mantong taudeb di dalam agama putra nyang ka geuagama lé nek-nek geutanyoe baroe jih. Bila nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Hindu, ureuëng Aceh mantong di dalam agama Hindu. Bila nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Buddha, kemungkinan besar geutanyoe ureuëng Aceh mantong di dalam agama Buddha. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Kristen, secara adat geutanyoe ureuëng Aceh pun mantong di dalam agama Kristen. Oleh karenanya, diakui ataupun tidak, disadari ataupun hana, geutanyoe umat saling berutang jasa terhadap para alim ulama, baik jasa yang na di dalam dunia maupun jasa yang akan kita rasakan di hari akhirat kelak. Kemudian kata-kata ta'zim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na di tempat nyoe dan yang na di sekitarnya. Khususnya ta'zim dan takrim geutanyoe bersama kepada Yang Mulia gurée geutanyoe bersama selaku Raja Imum di kemasjidan geutanyoe. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur muspika kecamatan yang terhormat, Teungku Keuchik serta perangkat-perangkat desa, Yang Mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama. Istimewa penghormatan lôn tuan na kheueh kepada seluruh para pemuda, para pemudi masyarakat yang na di gampông nyoe, di mana bak malam yang berbahagia nyoe ka geunampakkan kepada geutanyoe bersama sampai di mana persatuan dan kesatuan mereka. Sehingga mimbar yang begitu indah, suasana yang begitu menyenangkan, dan keadaan yang begitu aman telah terlihat dan terasa oleh geutanyoe ban bandum. Semua itu adalah berkat persatuan dan kesatuan. Mungkin bila seandainya para pemuda, masyarakat yang na di gampông nyoe hana kompak, centang perenang, pandai bermain minyak di atas air, saling menggunting di dalam lipatan, desersi keluar daripada persatuan, maka acara bak malam yang berbahagia nyoe tidak akan terwujud. Karena pakon? Persatuan diibaratkan bagaikan seekor singa. Dalam arti geutanyoe yang bersatu, geutanyoe yang kompak akan punya kekuatan sebagaimana kekuatan yang dimiliki oleh singa. Sebahagian daripada yang maklum, di dalam glé rimba Tuhan yang raya, makhluk yang namanya singa, apakah diadakan pemilu ataupun tidak, voting ataupun hana, yang namun dia selalu menjadi raja. Kenapa? Karena kekuatan yang dimilikinya. Sementara makhluk-makhluk yang lain, yang ubit-ubit, yang lemah-lemah, ban bandum dijadikan mangsa dan makanannya singa, karena memang mereka tidak punya kekuatan sama sekali. Apabila geutanyoe bermaksud kepada sebuah kemenangan, maka backgroundnya adalah kekuatan. Bila mana geutanyoe bermaksud kepada sebuah kekuatan, maka harus dilatar belakangi oleh persatuan. Dan bila seandainya geutanyoe bermaksud kepada persatuan, maka harus saling silaturahmi. Tanpa silaturahmi, persatuan takkan pernah lahir. Tanpa persatuan, kekuatan takkan pernah terwujud. Tanpa kekuatan, kemenangan adalah ibarat dari satu mimpi. Oleh karenanya, para hadirin dan hadirat sekalian, khususnya masyarakat yang na di Gampông Suwiek, umumnya masyarakat yang na di sekitar, persatuan yang ka na perlu dibina dan diorganisir. Karena pakon? Al-haqqu bila nizam yaghlibuhul batil bin nizam. Kebenaran yang tanpa persatuan, kebenaran yang tanpa peraturan dapat dikalahkan oleh kejahatan yang punya persatuan dan punya peraturan. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa nakeuh kepada seluruh para hadirin dan hadirat, di mana bak malam yang berbahagia nyoe ka tameusapat siat dalam rangka geutanyoe jak deungoe sipatah dua kata. Semoga geutanyoe sama-sama tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah menjadikan narit, yaitu beuet dari babah lôn tuan, kalimat demi kalimat, yaitu beuet dari reupueng lôn tuan, semoga beumasen, beujeuet keu ubat, beujeuet keu naseuhat, dan beujeuet keu peunawa. Andai kata ujeuen beujeuet ibarat payong, andai kata malam beujeuet ibarat ija limbot, beumanfaat uroe, manfaat malam, yakni manfaat dunia dan akhirat. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Ya Allah, jadikan kami bagian daripada orang-orang yang mendengarkan perkataan demi perkataan, terus merealisasikan perkataan yang benar di dalam kehidupannya sehari-hari. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Saban-saban geutanyoe tameudoa bak Allah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe dakwah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe ceuramah. Kemudian, apabila di dalam dakwah nyan na haba nyang beutôi, di dalam ceuramah nyan na kalimat-kalimat nyang beubau naseuhat, beuneupeujeuet geutanyoe sigoe teuk lé Allah Taala keu ureuëng nyang peubuet dan keu ureuëng nyang amalkan naseuhat tersebut di dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Izinkan bagi lôn tuan bak malam yang berbahagia nyoe untuk menyampaikan sepatah dua kata dengan harapan bisa menjadi nasihat pertama sekali kepada pribadi lôn tuan. Selanjutnya, geutanyoe doakan bak Allah Subhanahu wa Taala beujeuet keu nasihat kepada geutanyoe ban bandum, khususnya kaum mak, kaum ayah, para pemuda nyang na di gampông nyoe, umumnya kepada para hadirin dan hadirat yang berhadir. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Mungkin, ya, lôn tuan bak malam yang berbahagia nyoe hana panyang that lôn tuan peugah haba. Meu-60 minét atau leubeh-leubeh beu. Lôn tuan sangat mengharapkan bahwa di masa-masa yang lagée nyoe, geutanyoe harus hadir, harus khusyuk di dalam mendengar tausiah-tausiah ilmu agama, baik di majelis-majelis ilmu, majelis taklim, atau di mana saja. Perkataan-perkataan yang bermanfaat untuk dunia kita dan untuk akhirat kita dan untuk keluarga kita, itu harus kita paksakan diri kita. Singkirkan seluruh penghalang agar kita sanggup bersabar untuk mendapatkan setetes ilmu yang bermanfaat. Meunyoe nyang laén daripada nyan, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, ka saban-saban tamaklum. Ka saban-saban geutanyoe tu'oh pakiban keuhidupan geutanyoe seulama nyoe. Seumaken uroe dan seumaken akhé masa jih, geutanyoe seumaken meulihat, jangankan di luar, di dalam keluarga geutanyoe sendiri tatu'oh pakiban kehidupan seorang istri berkenaan dengan suaminya. Pakiban kehidupan sidroe suami menyangkut dengan tanggung jawab terhadap istrinya. Juga ka tatu'oh pakiban kehidupan aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Nyoe ban bandum adalah masalah demi masalah yang terus bergulir, silih berganti, tidak akan pernah berhenti, kecuali bagi mereka-mereka yang ingin untuk memperbaiki dirinya. Maka karena nyan, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, geutanyoe ka sama-sama tamaklum bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke permukaan bumi ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk mensukseskan kehidupan umat manusia. Nyan tujuan para nabi-nabi dan para rasul. Nabi yang jumlahnya sangat banyak, rasul yang jumlahnya 25, tugasnya adalah untuk mensukseskan umat manusia. Pertama, sukses di akhirat. Yang kedua, sukses inoe di dalam dunia. Kehidupan dunia menjadi sebab untuk suksesnya kehidupan akhirat. Jangan kehidupan dunia akan membuat gagal kehidupan akhirat. Nyan tugas para nabi-nabi, tugas para rasul. Di saat rasul ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tugas itu disambung, diwarisi oleh para ulama-ulama, para ahli ilmu. Tujuannya yaitu untuk membuat manusia ini sukses. Sukses dan berhasil yang dimaksud sebagaimana yang dimaksudkan oleh Al-Quran. Al-Quran mengatakan, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap kita ini adalah mayat. Setiap jiwa yang sudah pernah merasakan kehidupan wajib, mesti merasakan kematian. Dan kematian itu bukanlah akhir daripada sebuah kehidupan. Kematian itu bukanlah akhir daripada sebuah persoalan. Keyakinan kita orang yang beriman, ada kehidupan sesudah kematian. Maka kematian itu adalah merupakan gerbang untuk memasuki ke dalam kehidupan yang abadi dan hakiki. Kematian itu adalah pintu, detik awal untuk memasuki di dalam masalah demi masalah, bukan akhir sebuah masalah. Berbeda dengan orang-orang kafir. Kadang-kadang mereka menganggap bahwa sesudah kematian tidak ada lagi kehidupan. Lheueh udeb donya hana lé udeb alam barzakh, hana lé udeb uroe akhirat. Maka alangkah bodohnya, ada sebahagian manusia yang mengakhiri masalah di dalam kehidupannya dengan bunuh diri. Kenapa itu terjadi? Karena sebuah kebodohan. Dianggap lé awaknyan watée maté nyoe ka selesai ubena urusan. Padahal tidak. Sesudah kematian, urusan semakin banyak. Sesudah kematian, urusan semakin besar. Sebesar apapun persoalan yang na dalam udeb dunia, tetap sangat kecil bila dibandingkan dengan sekecil apapun masalah sesudah kematian. Sebanyak apapun masalah dalam kehidupan, tetap sangat sedikit bila dibandingkan dengan jumlah masalah sesudah kematian. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Apa saja yang sudah kita lakukan hari ini di dalam hidup dunia, semuanya akan mendapatkan balasan di hari kiamat. Tidak ada hidup ini yang gratis. Bagi geutanyoe yang berakal, sehat, dan yang ka berumur akil baligh, seluruh gerakan geutanyoe tidak ada yang gratis. Artinya, semuanya akan diminta pertanggungjawaban watée uroe akhirat. Ada tangan yang bergerak. Ada kalimat yang diucapkan oleh lidah. Ada kata yang terdengar oleh telinga. Ada kedipan yang dilakukan oleh mata. Semua itu akan diminta pertanggungjawaban. Di saat para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, mad dunia? Bagaimana yang dikatakan dengan dunia?" Rasul menjawab, "Halaluha hisabun wa haramuha iqabun." Yang halal daripada dunia dihisab, yang haram daripada dunia disiksa. Lama-lama hisab. Detailnya pertanggungjawaban, detailnya perkiraan di hari kiamat itu adalah bahagian daripada azab. Tulul hisab minal azab. Panjangnya hisab itu adalah bahagian daripada azab. Maka, di saat sidroe aneuk miet syahid di dalam sebuah peperangan, watée peperangan nyan ka reda, neubeudôh mak nak seutôt. Meurumpoklah jeunazah aneuk geuh nyan, kama bée, kemudian bak pruet aneuk nyan batée meuikat. Rupanya aneuk nyan jak lam prang dalam keadaan deuk, hana makanan. Tapi geujak ikot Rasulullah, geujak meuprang. Watée geurumpok lé mak, geusampôh abée bak muka, neukheun lé mak. "Hani'an lakal jannah ya bunayya." Dipersiapkan syurga untuk engkau, wahai anakku. Nyan kheun lé mak. Neungieng lé Nabi. Neutanyong lé Nabi bak mak aneuk nyoe, "Soe peugah syurga dipersiapkan terhadap aneuk droe?" Padahai geutanyoe tateupeue bahwa na padub-padub droe ureuëng nyang meureupah-reupah tamong syurga. Pertama, ureuëng alim. Hadis awai phon tamong syurga. Nyang keudua, ureuëng syahid. Awai phon tamong syurga. Nyang keulhée, ureuëng kaya nyang taat dan dermawan. Awai phon tamong syurga. Nyang keupeuet, ureuëng fakir miskin nyang taat dan sabar terhadap sempitnya kehidupan. Nyan ureuëng nyan pun awai phon tamong syurga. Bandum nyoe na hadis. Sehingga peuet droe ureuëng nyoe meudawa-dawa untuk tamong syurga. Kheun ulama, dalam hadis, ulama awai phon tamong syurga. Kheun ureuëng syahid, dalam hadis, ureuëng syahid awai phon tamong syurga. Kheun ureuëng kaya nyang murah até, dalam hadis, ureuëng kaya murah até awai phon tamong syurga. Kheun ureuëng fakir miskin nyang taat dan sabar, dalam hadis, ureuëng fakir awai phon tamong syurga. Maka dudoe neudamé oleh malaikat. Neutanyong bak ureuëng syahid, "Idroen pat neuteupeue hadis ureuëng syahid awai phon tamong syurga?" Geujaweueb bak para ulama. Neutanyong bak ureuëng kaya, "Idroen pat neuteupeue hadis ureuëng kaya nyang murah até awai phon tamong syurga?" Bak ulama. Geutanyong bak ureuëng fakir, "Droen ureuëng fakir pat neuteupeue hadis ureuëng fakir awai phon tamong syurga?" Geujaweueb bak ulama. Dudoe damé lé malaikat, karena ulama nyoe adalah sebagai sumber agar geutanyoe meuadab, maka biarkan ulama masuk duluan. Nyang peureulée lôn peugah, ureuëng syahid tamong syurga. Tapi neukheun lé Nabi bak mak aneuk nyan, "Soe peugah bak gata, soe peugah bak droen syurga dipersiapkan terhadap aneuk droen?" Arti jih, baru cocok takheun, "Hani'an lakal jannah." Baru cocok kalimat nyan dipersiapkan syurga untukmu adalah bak ureuëng nyang tamong syurga tanpa hisab. Sehingga neukheun lé Nabi, "Soe toh lheueh kadang aneuk droeneuh watée masa udeb na dipeugah haba nyang hana faedah. Soe toh lheueh aneuk droeneuh watée masa udeb na ipeubuet buet nyang hana faedah." Buet nyang hana faedah adalah nyang hana manfaat untuk uroe akhirat. Maka dalam hadis Rasulullah mengatakan, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih." Sebahagian daripada tanda-tanda bagusnya Islam seseorang itu adalah meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Apa itu yang tidak penting? Itulah perbuatan yang tidak bermanfaat terhadap uroe akhirat. Watée geutanyoe ka geuhisab, nyan ka itamong bahagian daripada adil. Haba hana dosa tapeugah, neuhisab. Contoh mak. Kan biasa geutanyoe. Até meurumpok ngon bak jalan, karena hana tateupeue peubuet laén, mangat bék kheun sombong lé gob, tateumanyong atra hana peureulée. Kan biasa. Ka taeu dikak nyan rok geumeulabu, jilbab di ateueh bahu, na sudong bak ulée geuh, cangkôi geumat blah uyeue. Kan pasti nyan geuwoe blang. Tapi até meurumpok ngon gobnyan tatanyong, "Pane neuwoe, Kak?" Lheueh tatanyong, tajaweueb lom keudroe. Tajaweueb lom keudroe, "Pane neuwoe, Kak?" "Neuwoe blang." Nyoe geuseubut kak. Biasa kan? Taeu ureuëng geutiji eungkot. "Peue nyan, Bang?" "Eungkot." Nyoe geuseubut. Tatanyong keupeue, tajaweueb keupeue. Nyan na dosa teuh tatanyong haba nyan? Hana. Na pahala tateumanyong nyan? Hana. Na pre watée uroe akhirat? Hana cit. Nyan haba nyang paleng kureueng. Tidak berpahala dan tidak berdosa. Tapi uroe akhirat na gratis daripada pemeriksaan? Tidak ada gratis. Oh, tajaweueb lé geutanyoe, "Hai, tateumanyong teungku mangat bék kheun sombong keu lé gob." Mam ya bék kheun sombong kan jeuet ngon saleuem. Tanyoe meusi tajak ngon tapak ureuëng inong sabe ureuëng inong meurumpok bak jalan. Tanyoe tajak u blang na ureuëng laén teungoh geuwoe blang. Bék tateumanyong tadi. Takheun mantong, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Janggal teuntang kan? Hai sabab hantom meunan. Meunyoe ka biasa nyan adak salah kan hi beutôi. Tapi meunyoe luar biasa adak beutôi, hi salah. Padahai untuk gadoh sombong jeuet meunan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jak ju. Meunan si geutanyoe ureuëng-ureuëng agam. Hana payah tatanyong tadi nyang kata cit kata ruti eungkot. Peue tatanyong eungkot lom. Untông pih ureuëng jaweueb göt. "Peue nyan, Bang?" "Eungkot." Nyoe. Meunyoe geujaweueb, "Peue nyan, Bang?" "Eungkot." Oh, buta keuh. Ka cukup meurasa lah. Nya. Nyan atra hana payah beusaleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lewat. Na nyang cukup parah lom, gara-gara haba geutanyoe atra nyang hana faedah nyan reuloh ibadat gob. Nyan nyang cukup parah lom. Taeu ureuëng geuwoe meuseujid teulat. Poh 12 geuteubiet meuseujid, meurumpok ngon geutanyoe. Tatanyong lé geutanyoe, "Neuiktikaf meukon, Bang?" Nyoe geuseuôt. Meunyoe ria geuh watée geuseuôt nyoe nyan, ka reuloh pahala iktikaf geuh nyan tu. Nyoe kan? Tajak bak pesta. Na sidroe ibu ka keunong gula geuh. Geujak bak undangan nyan bék hana moh ata ka undang tu na hana geupajoh bu, geupuasa rupanya. Itanyoe ka sigoe tatamah, igoe nyan hana meugeucukéh pih lom. Dudoe tatanyong, "Neupuasa, Ibu?" Kiban geujaweueb. Meunyoe geujaweueb nyoe, takot ria, gadôh pahala puasa. Meunyoe geujaweueb, "Hana lôn puasa," sulet, beudosa. Hana geujaweueb sapeue, takot hana mangat peurasaan geutanyoe. Kan puasa pun, puasa Ibu. Hana geutôi geuiem keudroe. Beudôh nyoe tageusé, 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 laén dudoe tacukéh ngon. Hana kusoe kubrok droe ku bak ibu nyan. Pakon meunan peugah, kuteumanyong tanyoe hana geuseuôt. Kadang kon hana geuseuôt, hana geudeungoe. Hai peue hana geudeungoe, kucukéh patôt, peue ibu neupuasa. Hana geudeungoe kan, beutôi-beutôi klo, ka sigoe treuk lom idéh. Geupeutimang peurasaan geutanyoe, geujaweueb. Geupeutimang peurasaan geutanyoe dan mangat bék meusulet, geujaweueb nyoe. Na nyang jaweueb ôt na. Na lom ibu nyang hana geutanyoe kadang-kadang leubeh lom geujaweueb. Ui, Bu, neupuasa? Nyoe, ilôn ka lhée thon Senin Kamis. Meunyoe ria bak jaweueb nyan, kan lhée thon puasa Senin Kamis geuh nyan ka habéh. Nyoe kan? Habéh. Oh, tateukeudi hana ria geuh. Kan pun puasa ibu? Nyoe. Hana ria geuh. Yang jelas ibadat geuh nyan dari buku ibadat rahasia itreun kepada ibadat terang-terangan. Grit ibadat gob itreun. Tanyoe taseumayang witir di rumoh. Hana soe kalon. Ikhlas karena Allah Taala. Taseumayang witir di masjid ikhlas karena Allah Taala. Na ureuëng kalon. Nyan beda teumpat geutuléh. Witir nyang di rumoh bunoe nyang hana ureuëng kalon nyan neutuléh di dalam lembaran ibadat-ibadat rahasia. Witir geutanyoe nyang ikhlas, nyang na ureuëng kalon nyan neutuléh di dalam ibadat terang-terangan. Artinya ibadat geutanyoe na ureuëng laén nyang kalon. Jadi, phon-phon ibadat gob dalam buku rahasia, gara-gara geutanyoe itreun grit kepada ibadat yang dilakukan secara terang-terangan. Nyan meunyoe gara-gara geutanyoe teumanyong reuloh ibadat gob, pat beda geutanyoe ngon Iblih. Nyoe, ni kan? Nyang peureuloh ibadat geutanyoe Iblih bukon? Nyoe Iblih. Hana teusoe lom. Iblih ipeureuloh ibadat geutanyoe. Ban tateubiet di meuseujid, ikheun lé Iblih lam até. Memang droe ku beda ngon awak laén. Hana nyang teulat teubiet meuseujid seulaén daripada droe. Nyan soe nyang sah? Was-was. Syaitan yang bernama dengan was-was. Isah lam até. Ka reuloh ibadat. Meunyoe manusia bunoe gara-gara peurtanyaan gobnyan reuloh ibadat gob, hana that beda gobnyan ngon awak jih. Uroe akhirat tetap ada pertanggungjawaban. Apalagi haba geutanyoe nyang menyakiti ureuëng laén. Apalagi haba geutanyoe nyang jimupake ureuëng laén. Apalagi haba geutanyoe nyang jimeuupat ureuëng laén. Nyan cit ka brat that-that nyan. Hana ampunan bak Allah Subhanahu wa Taala sebelum dimaafkan oleh korban. Tanyoe taupat gob, mak. Hana ampunan bak Allah meunyoe gohlom jipeumeu'ah lé ureuëng nyang taupat. Tajak u haji, Teungku? Hana. Tabaca subhanallah 33 goe, Allahu akbar 33 goe, la ilaha illallah 33 goe, geupeugah nyan ubena desya geutanyoe walau sebanyak debu di tepi pantai, walau dubleue peue kheun pasir di binéh laôt, geupeugah kheun amphon desya, beutôi desya ubit-ubit nyang hana berkaitan dengan hamba nyang laén, nyang geukheun dengan tubaan. Tapi meunyoe desya nyang berkaitan dengan hamba nyang laén, hana amphon bak Allah meunyoe gohlom jipeuamphon oleh hamba nyan. Nyan ingat buet. Nya, pulom geutanyoe-geutanyoe nyoe abu, ya kan? Mak nyang ka tuha-tuha, ha, jak lakée meu'ah, ya. Ya, oh, lian ti talakée meu'ah, hana iteuntée lom ipeumeu'ah. Oh, takheun lé geutanyoe, até uroe raya Teungku kulakée meu'ah. Ka jeuet cit, meunyoe tareumpok udeb uroe raya. Kadang geutanyoe udeb, ureuëng nyan ka maté. Atau geutanyoe maté, awai maté geutanyoe gohlom trok uroe raya, gobnyan mantong udeb. Atau sama-sama udeb, tapi hana ipeumeu'ah lam até jih. Afu, meu'ah nyan lam até, kon bak babah, kon bak jaroe. Geutanyoe biasa até uroe raya meuseujid. Uroe raya lé takheun. Tikai bilhuek jaroe nyan takheun lahé batén beuh. Gét. Tatai teuka-teuka. Nyoe beutôi-beutôi neupeumeu'ah lahé batén desya lôn ngon droe beuh. Ka hai. Ka irobah basa pumpung gét, kali keudua ka hai. Tateugon teuka-teuka. Kan peumeu'ah ilée peue gohlom. Ragu ureuëng talakée meu'ah. Itanyong bak geutanyoe, peue desya ilée droeneuh ngon lôn? Tajaweueb, bèk tanyong nyan, pokok jih ubé na desya ubeut rayeuk lahé batén peumah jih keudeh. Geujaweueb lé ureueng nyan, ilôn nyang hana kapeugah, han geumeu'ah. Nyan nyang ka geukheun gét bunoe, nyang ka geukheun ka hai bunoe nyan, nyang ka lheueh tamumat jaroe, nyan hana meu'ah bunoe nyang penting. Até geuh hana ipeumeu'ah lom. Ci peugah lé ngat kupeumeu'ah. Dudoe tapeugah, ureueng nyan meunoe, meunoe, meunoe keujadian, meunyoe kupeugah keu droeneuh, na yah tuan inan, meunyoe deungoe lé droeneuh beutôi-beutôi malée. Geujaweueb lé bang nyan, "Oh, meunyoe nyan lôn na umat." Nyan até hana meu'ah nyan peue ka abéh tugaih geutanyoe gohlom abéh. Bèk takheun meunoe, tugaih lôn kulakée meu'ah, urusan kah peumeu'ah pih jeuet, hana pih jeuet. Meunyoe ka peumeu'ah, alhamdulillah, han ka peumeu'ah ka keutan keuh. Hanjeuet. Payah useuha peue treuk tapeubuet, peue treuk tapeulaku keu gobnyan beugeutem peumeu'ah. Meuteue. Gobnyan na geumeublang. Tajak geutanyoe tabantu gobnyan iblang. Tapeugah ateueng-ateueng meudua krek. Lheueh tapeugah ateueng takheun, "Neupeumeu'ah bang beuh atau uroe nyan." Geujaweueb nyang barô dua krek, kapeugah ateueng ka lakée meu'ah. Hana kupeumeu'ah lom. Nyan hanjeuet piôh nyan. Taeu pageue rumoh gobnyan ka rhot, ka reuloh, tajak tapeugöt pageue nyan, tapeubuet buet nyang seunang gobnyan. Lheueh nyan talakée meu'ah lom. Hana kupeumeu'ah. Dudoe kiban cara bang meupeumeu'ah. Ilôn barô kupeumeu'ah kah ka bi péng 1 juta. Na peureulée mangat glah uroe akhirat, mita péng 1 juta jeuet. Nyoe pat péng bang, kan peumeu'ah lôn. Nyoe ka kupeumeu'ah, ka gleh kah ngon lôn. Barô glah bak Allah Taala. Meunyoe kon nyan meunan mi dan ayah para pemuda sekalian, adak beutujoh goe jeuet tajak ék u haji nyang hubungan dengan manusia teutap meukumat. Banyak manusia yang tertahan di pintu syurga karena masih punya kaitan dengan ureueng. Uroe akhirat teungoh nyang peuglah, kata nyan. Ngon peue tapeuglah? Ngon keubaikan. Meunyoe na keubaikan geutanyoe, jok keu gob. Nyang geutanyoe watée taupat gob, nyan ka tajok keubaikan geutanyoe keu gob. Hana lé keubaikan geutanyoe ka abéh. Ha, keujahatan gob peuduek di ateueh ulée. Nyan persoalan. Semuanya akan ada balasan singoh watée uroe akhirat. Tidak ada yang gratis. "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Andai kata dalam udeb nyoe tapeubuet buet nyang gét, berarti ka tasediakan sesuatu yang bermanfaat untuk hari esok. "Wa in asa'tum falaha." Andai kata dalam udeb nyoe tapeubuet buet brok, tamaksiet, tabiarkan droe teuh dalam jahé, tabiarkan droe teuh dalam tinggai seumayang, hana taseumayang, seumayang nyang ka tinggai hana takada, tapeubuet bermacam-macam kejahatan. Berarti geutanyoe ka tasediakan sesuatu bencana yang akan membuat kita teraniaya di hari kemudian. Keu Allah Taala hana woe manfaat dan hana woe meularat. Teuga that geutanyoe hamba tapeubuet taat, na manfaat keu Allah? Tidak. Teuga that geutanyoe tapeubuet maksiet, na meularat Allah? Tidak. Bandum nyan woe keudroe. Seandainya seluruh makhluk di ateueh rhueng donya nyoe beribadat bagaikan ibadat para malaikat, apakah ada bertambah tentang keilahian, na bermanfaat terhadap Allah? Hana. Seubalik jih, seandai jih seluruh umat manusia ipeubuet maksiet di ateueh rhueng donya nyoe lagée maksiet Fir'aun, lagée maksiet Karun, na keukurangan Allah? Tidak. Semua kembali kepada diri kita. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Nyoe nyang lôn tuan maksud. Maka barang siapa yang dibebaskan daripada neraka sekaligus dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka sungguh sukses. Seulamat bak neuraka, tamong dalam syurga. Nyan keuh nyan ureuëng faizin. Nyan keuh nyan ureuëng nyang meunang. Nyan keuh nyan ureuëng nyang berhasil. Nyan keuh nyan ureuëng nyang sukses. Meunyo hana seulamat bak neuraka, hana sukses. Nyan keuh kesuksesannya yang diperjuangkan oleh para nabi-nabi dan oleh para rasul. Kan sukses dalam definisi manusia biasa. Geutanyoe dari hana rumoh dudoe na rumoh, katakan ka sukses. Awai hana sapeue meunan, pih uroe nyoe lumoe ka na, moto ka na, ka sukses. Beureukan geuhnyan honorer ka 10 thon. Uroe nyoe ka diangkat geuhnyan keu PNS, ka jeuet keu peugawée, ka jeuet keu ASN. Ikheun lé ureuëng ka sukses, ka lewat. Itu sukses dalam pandangan manusia. Sukses dalam pandangan Allah, seulamat bak neuraka, tamong dalam syurga. Nyan keuh nyan nyang diperjuangkan oleh para nabi. Nyang dimaksud lé para nabi, lé para rasul, khususnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe geutanyoe nyang na di sinoe nyoe mandum beuseulamat bak neuraka, beutamong dalam syurga. Maka deungon geutanyoe tapeugét peurayaan Maulud nyoe, mi dan ayah, para pemuda sekalian, mari kita berjuang untuk mensukseskan perjuangan Rasulullah. Rasulullah berjuang untuk geupeusukses geutanyoe. Geutanyoe berjuang untuk mensukseskan diri sendiri dengan cara taikut peue nyang geupeugah lé Rasulullah. Berarti geutanyoe ka tabantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan sukses uroe akhirat nyan, mi dan ayah, para pemuda sekalian, weukheun al-fauzu bi sa'adatil akhirah. Kemenangan dengan kebahagiaan uroe akhirat. Bahagia akhirat. Kebahagiaan akhirat syarat jih, mi, ayah sekalian, agama geutanyoe lam donya nyoe beuteratur. Beuteratur agama. Nizamuddin geukheun. Teraturnya agama. Teraturnya agama bil ma'rifah wal ibadah, dengan mengenal Allah dan beribadat kepada Allah. Tanyoe baru taturi Allah beuna ileumèe tauhid. Tanyoe baru sah taibadat kepada Allah beuna ileumèe fikih. Tanyoe baru seulamat ibadat beuna ileumèe akhlak. Teuh ileumèe akhlak. Ikhlas, bicara tentang ikhlas, bicara tentang, peue kheun, tawadhu, berbicara tentang qanaah dan segala macam. Nyan ileumèe akhlak. Lagèe tapeugah contoh bunoe ureueng watèe teubiet meuseujid bunoe ria geuh. Pakon ria geuh? Karena ilmu akhlak tidak ada. Ureueng dengki, pakon dengki geuh? Karena ilmu akhlak tidak ada. Maka mi dan ayah para pemuda sekalian, apabila geutanyoe tapeunuhi fardhu ain, ilmu fardhu ain mandum geutanyoe na ileumèe fardhu ain, nyan udép dalam gampông nyan cukup aman. Udép lam gampông nyan cukup aman. Hana fitnah keunoe, hana fitnah keudeh, hana caci keunoe, hana caci keudeh, hana upat keunoe, hana upat keudeh, aman. Tidak ada perasaan dengki. Tapi nyoe keuh atra nyoe nyang hana soe tem peubuet. Arti jih dit ureueng nyang peubuet. Bak beuet dit ureueng nyang jak. Óh lheueh nyan bak tausiah-tausiah dit ureueng. Dan teukeudi ramé ureueng geupeurasa, meunyoe mangat geudeungoe, geudeungoe, meunyoe hana mangat geudeungoe, biak woe. Pajan tapeurbaiki? Umu ka 50 sapo? Tinggai umu ghaleb 13 thon treuk. Seumbahyang cukup jai mantong tinggai. Óh lheueh nyan ngon Allah Taala kadang na ta-iktikeuet nyang salah. Hana tateu'èh-teu'èh, hana tateu'èh-teu'èh, geudum trok maté geutanyoe. Pertanyaan jih, mampukah kita untuk menyelamatkan iman di saat godaan watée nyawöng keuneuk teubiet lam badan? Óh lheueh nyan, mampukah kita memberi pertanggungjawaban? Ka tinggai tah kan? Seupôt. Geujak woe kan? Nyang geujak woe ka tinggai, nyang kon geujak woe berarti salah. Meuseu neuneuk woe mi hana pun woe ju. Ya, bék neupeutimang peurasaan ngon lôn kan. Ya. Ilôn pih hana peue kheun, han malée lôn meuseu ureuëng geuwoe bak dakwah lôn hana. Ya. Ka treb that lôn dakwah lah. 73 mulai jeumeuet. Ya. Ya. Jadi di até ceuramah-ceuramah lagée nyan, pikiran-pikiran, takot keucewa panitia paki. Ya. Dudoe takira ju dudoe seumeubeuet. Kan? Ya. Geutanyoe mak taharab aneuëk beugét, ngon peue gét ni leumé. Geutanyoe lakée peurumoh taharab lakoe geutanyoe beugét, ngon peue gét lakoe ni leumé. Geutanyoe lakoe taharab peurumoh beugét, ngon peue gét ni leumé. Tidak ada perbaikan tanpa ilmu, tidak ada. Hana teuh. Nyang beunyakin. Droeneuh uroe nyoe ayah, droeneuh uroe nyoe mak nyang na aneuëk mantong nyang ubit-ubit, meunyoe neuharab aneuëk droeneuh beugét, berikan ilmu. Hase neubi keu droeneuh, neuyue bi bak gob. Para pemuda hari ini, apabila ingin merubah kehidupan kepada yang lebih baik, berikan kepada diri anda ilmu, datangi majelis-majelis ilmu. Hana laén. Asoe nanggroe tapeureulée lé geutanyoe nyoe beugét, berikan ilmu kepada asoe nanggroe. Insya Allah gét. Meunyoe han teungku, hana. Pakon hana gét? Karena até geutanyoe nyoe ibarat daripada badan. Badan geutanyoe barô udeb jih beuna makanan, beuna minuman. Nyawöng geutanyoe juga peureulée makanan dan minuman. Maka geukheun ilmu pengetahuan itu adalah makanan rohani. Peue makna makanan rohani? Makanan roh teuh, makanan nyawöng teuh, makanan até teuh. Bila até geutanyoe na taberikan ilmu, maka até nyan udeb. Meunyoe até geutanyoe hana taberikan ilmu, até nyan maté. Ureuëng nyang maté tidak ada pergerakan. Ureuëng nyang maté tidak ada perbuatan. Até nyang maté tidak ada pergerakan terhadap kebaikan. Meunyoe até geutanyoe buta, dia tidak nampak terhadap kebaikan-kebaikan. Lagée buta mata hana nampak alam nyoe, begitulah buta até hana nampak kebaikan-kebaikan. Maka neupeugah, ya, lé hukama, "Alaikum bimujalasatil ulama wal fuqaha." Wajib di atasmu duduk-duduk dengan para alim dan para hukama. "Fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala menghidupkan hati yang mati dengan nur hikmah. Sama seperti adat Allah menghidupkan bumi yang mati dengan air hujan. Bumoe nyoe han udeb mah meunyoe hana ujeuen, adat Allah. Bukan berarti Allah tidak sanggup menghidupkan alam ini tanpa air hujan. Kon nyan. Tapi adat Allah meunan. Ngon ujeuen itimoh naleueng, ngon ujeuen itimoh padé, ngon ujeuen itimoh bawang, deungon ujeuen itimoh bermacam-macam tumbuh-tumbuhan. Meunyo hana ujeuen, naleueng maté. Padé han udeb. Bawang han udeb. Alam tidak akan menghasilkan. Nyan adat Allah. Meunyo hakikat jih keukuasaan Allah Taala neukeuneuk peutimoh padé di ateueh aleue masjid, di ateueh keramik masjid, itimoh. Itimoh. Neukeuneuk peutimoh bawang di ateueh aneuk batée, itimoh. Keukuasaan Allah. Tapi adat Allah meunoe. Meunyo takeuneuk tes mak, jeuet tates. Watée na ureuëng iboh mon, na lhok nyan mon ka 150 meter keudeh, neucok tanoh dua boh tima. Tanoh nyang ipeuék dari keudalaman 150 meter, cok dua boh tima. Saboh tima peuduek bak teumpat nyang teubuka, seumacam gaya ateueh ubong. Saboh tima treuk cok tanoh nyan pasoe lam kama. 3 buleuen keumudian, atau 2 buleuen keumudian, jak pareksa. Insya Allah, tanoh nyang di teumpat nyang teubuka, tanoh nyang na di ateueh ubong, nyan ka na bijéh naleueng, ka na bijéh nangkai. Tanoh nyang na lam kama geutanyoe nyan, insya Allah mantong kosong. Hana bijéh naleueng, hana bijéh nangkai. Padahal, tanoh lam dua boh tima nyan adalah sama. Peue sama di kedalaman 150 meter. Pasti sudah steril daripada bibit-bibit naleueng. Tapi nyang tanoh nyang na di luwa kok bisa itimoh naleueng, tanoh nyang na lam kama han itimoh. Beda jih pat? Jawabannya adalah karena tanoh nyang na di ateueh ubong disirami oleh air hujan, keunong mon bak watée malam. Sementara tanoh nyang na lam kama tidak pernah dicurah, apa kheun, disirami oleh air hujan. Karena jih keunong ie ujeuen, maka itimoh naleueng. Inoe lam kama hana keunong ie ujeuen, maka hana itimoh naleueng. Nyan lagée nyan adat Allah neupeuudeb bumoe, nyan kheueh meunan adat Allah Taala neupeuudeb até nyang maté. Nyoe meunyoe tapareksa ureuëng, meunyoe na ngon tacék ureuëng nyoe, tacék nyoe pikeran ureuëng nyoe mandum lam keuadaan meuawa tu. Nyoe mi. Meuawa ureuëng tu. Trok peuningkat peue meuawa. Watée teuma bu ka trok, neuduek hana geupeugét lom. Ideh bak lôn cukôp brat meuawa ureuëng. Nyang ka likot meu-ueh salah watée, hana meu-ueh sampai ka itamong katoe ngon meu-ueh thon tadi. Nyoe ideh khusus gampông lôn ka lheueh geupeugah khanduri untuk tabu bijéh. Neuduek nyang teumpat tabu bijéh meusipat gohlom na. Bahkan gohlom ikrok tanoh. Meuawa ureuëng. Peue meuawa ho? U blang beu-o geujak, ie beu-o geujak peuék lam blang. Gara-gara teulat hana geupeuék ie. Ateueng tika hana lé, ka abéh bu meuto keumeukoh. Meunyoe jameun-jameun kan lam saboh ateueng nyan paleng-paleng kan dua boh peuneulah, inoe saboh, ideh saboh peuneulah. Geudam itéh ujeuen rayeuk, geucok cangkôi, geujak lho peuneulah. Ijak meuto krok, ikalon na ie, ikrok aju. Uroe nyoe hase lé meunan. Ie ujeuen ilé ju keudeh, na peuneulah nyang saboh ateueng nyan 15 boh. Hana peuék ie, hana soe krok, hana soe krok, hana soe peugét teumpat tabu bijéh. Bak lôn neuduek ideh keu inoe nyoe nyai keuh. Nah, hana soe peugét neuduek, hana tabu bijéh. Taneujak geutanyoe bupaih lagée watée, ipeuhabéh lé tikôh. Tapeuteulat, ka na lom peunyakét laén deungoe, meunyoe ureuëng awai geukheun musém jameun. Salah watée keumeukoh buleuen 3, peue kheun? Meu-ueh thon keumeukoh buleuen 3. Salah watée keumeukoh buleuen 9 lheueh meunan beu kheun. Nyoe atra nyan hana beurlaku lé. Nyan dari atra nyan meuseubab ho, meuseubab keu hasé. Nyoe seucara adat. Ka meutikôh lam blang, meuhama dalam blang, meugeusöng dalam blang, meubana lam blang. Pakon? Gara-gara watée nyang piteuk-piteuk. Sama deungon peue? Nyoe suasana meuawa lam utak ureuëng nyoe bala Allah. Bala nyang bacut-bacut teumpat, bala, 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 bala. Tapi tanyoe nyang hana teuntée. Lagèe ureueng jameun neujok bala lé Allah Taala, rayeuk-rayeuk bala nyang trang-trang, tapi hana ithèe. Kadang-kadang teungoh teungeut, kadang-kadang teungoh meu'en. Lagèe neujok tsunami lé Allah Taala bak geutanyoe, kan teungoh watèe meu'en, poh 8. Jameun-jameun nyan, teungoh teungeut ureueng keunong bala, na nyang teungoh watèe meu'en. Nyoe uroe nyoe geutanyoe nyoe udép nyang lagèe nyoe mawö nyoe hana terasa. Padahal atra nyan adalah bala. Padahal atra nyan adalah teguran Allah. Pakon tegur lé Allah? Karena Allah sayang keu geutanyoe. Geutanyoe seumaken jiôh dari uroe keu uroe, seumaken jiôh ngon Allah. Tatarek lafah nyang neubi lé Allah gratis. Óh lheueh nyan tapajoh makanan neubi lé Allah, ié nyang neubi lé Allah tajieb. Dumpeue mantong jeuet tapakai pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Tapi lé geutanyoe deungon pemberian Allah tajadikan keukuatan untuk talawan Allah. Untông Allah Rahman, untông Allah Taala Rahim. Walaupun geutanyoe takangkang Allah, walaupun geutanyoe talawan Allah, tapi Allah hana neubi bala nyang brat-brat that. Nyoe hana ureueng nyang seunang nunggu lé nyoe. Dan dipike kan geutanyoe nyang gasien mantong susah. Ureueng nyang le péng pih susah itu. Alèh peue susah, hom, pokoknya susah. Patéh meunan mi teungoh beurah meunan. Ilôn ngon ureueng gasien di kangon, di kamandum. Ureueng kaya pih na ngon di. Ureueng nyang ianggap kaya lé gob nyoe, nyan leumui sa kaya ngon partai nyoe, atau leumui dua. Até lôn duek ilôn ngon ureueng lôn tupu até. Rupanya mawö até. Peue sabab mawö hana teupeue. Nyoe geutanyoe nyang gasien-gasien mawö lah gara-gara breueh ka tinggai sikhan pang treuk. Gara-gara peureulèe péng 100 ribèe hana 50. I ureueng jéh meugudang breueh geuh, meumiliar péng geuh bak bank. Óh lheueh nyan harta geuh di mana-mana, tapi mawö cit. Nyang keujeuet meunyoe tatimang, susah, mandum ureueng susah, mandum ureueng susah. Meunyoe tatimang, soe rayeuk susah ureueng gasien ngon susah ureueng kaya, nyan kualitas jih beda. Na susah, susah ureueng gasien kadang-kadang meunoe. Bak céng niet makan hai mat até tatimang. Nyan beu rayeuk susah. Susah ka susah that ka nyang geupeugah. Habéh susah, putra susah. Breueh tinggai 7 haré treuk. Keumeukoh that trép mantong. Nyan susah. Tacok treuk susah nyan, tapeuduek ateueh céng niet makan nyan. Meuimumet han jaroe. Nyan? Tacok treuk susah ureueng nyang tanggap le harta lé nyoe, tapeuduek ateueh céng sawét, céng-céng pha. Kon céng niet makan, céng sawét pha. Meunyoe taneuk céng susah ureueng nyang le péng ngon peue taneuk, nyang keu ngon céng moto nyang timbangan bak jalan kan. Nah, nyang keu ngon nyan barô imat. Na nyang ureueng gasien payah tacéng susah nyan ngon céng sarang walet. Céng sarang walet nyang meunyoe tapruh ié jih. Tapruh. Imumet jaroe. Nyang keu ngon nyan barô na céng, oh, na susah, 2 gram. Nyoe bak céng niet makan 2 gram nyan pajan ié. Nyo kan? Ya, jadi nyan susah nyan adalah bahagian daripada cobaan Allah. Na peureulèe mangat udép teunang kembali kepada Allah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Yakin olehmu hanya dengan beribadat kepada Allah, hanya dengan mengingat Allah, hati akan tentram. Tanyoe nyang tapeureulèe lam udép nyoe mi, kon seunang, tentram. Maka na ureueng nyang teukalon lagèe tanyoe, tuboh geuh nyan hék, tapi pikeran geuh aman. Takalon buet geuh nyan pula bawang, pula campli. Uroe geuh lam blang, malam geuh lam bawang nyan. Takalon tuboh geuh hék, tapi takalon ôk geuh itam mandum. Dum nan trép ka geumeutani mantong itam ôk. Dudoe han ék lé geumeutani bahwa meukat mantong nyoe ka kupiôh hék meutani, han ék lé keumeubawang ka tuha gak meukat. Watèe phon-phon geumeukat, ôk ban saboh ulèe itam. Sithon geumeukat, tinggai sineuk-neuk sapat treuk ya itam. Pakon? Icah. Ulée icah kan. Pula meukat lawét nyoe. Putra keuneuk meukat lawét nyoe. Hana teupeu meukat. Nyang na lagot bak keudè kupi. Nyan pih meuriri keudè kupi. Na sit keudè kupi buka ubé meuseujid. Uroe pembukaan nyan phon nyan hana teupeu kheun seulamat, semoga sukses, meuriti nyan papan bunga tu. Uroe keu lhèe tinggai toke ngon aneuk buah ilée. Geupeuhabéh péng bak geupeugöt warong nyan trok reutôh juta. Dudoe hana lagot. Ureueng meukat bajèe, keu nyan duek-duek keudroe keu lôn takot. Memang hana sagai meukat lawét nyan, duek-duek tok. Hana teupeu meukat. Nyan bahagian peue? Bahagian daripada keberkahan usaha geutanyoe ka gadôh. Maka mangat peureulèe teunang, mangat teunang kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, generasi-generasi muda geutanyoe ciptakan menjadi generasi yang akan melanjutkan perjuangan Rasulullah. Aneuk muda, perjuangan ke depan bak aneuk muda, gampông ukeue bak aneuk muda, nanggroe ke depan bak aneuk muda. Ureueng tuha adalah penasehat, ureueng tuha adalah pembimbing. Maka ilôn sering lôn peugah, bila takeuneuk piléh, soe galak nidroeneuh teungku, gèt aneuk muda brôk ureueng tuha, atau gèt ureueng tuha brôk aneuk muda? Nyan ilôn lôn piléh phon-phon, bandua beugèt. Aneuk muda beugèt, aneuk ureueng tuha beugèt. Meunoe teungku, meunyoe ka gèt muda, hana gèt lé tuha, meunyoe ka gèt tuha, hana gèt lé muda, teuh lôn piléh. Lôn piléh gèt aneuk muda. Pakon? Aneuk muda umu uroe nyoe umu 20, umu 25. Ureueng tuha 50, 55. Ureueng tuha gèt-gèt mandum. Aneuk muda brôk ban bandum. Dubna thôn treuk gèt gampông nyan. Meunyoe umu Ghalib 13 thôn treuk kan? Ureueng tuha umu 50 gèt mandum. Tinggai 13 thôn treuk gèt. Abéh meuninggai ureueng tuha nyang gèt-gèt, igantoe lé aneuk muda nyang brôk-brôk, dubna thôn brôk gampông nyan. 43. Ya kan? Seubalek jih, ureueng tuha brôk, aneuk muda gèt. Tasaba mantong. Hana trép lé brôk. 13 thôn treuk. Tasaba mantong hana trép lé. Meuninggai ureueng tuha nyan ka abéh brôk. Hék tapreh-preh hana meuninggai-meuninggai geuh. Mungken jeuet tabaca Yasin. Hana teuka-preh-preh. Abéh ureueng tuha nyang gèt-gèt, igantoe lé generasi muda nyang gèt, peue kheun, bunoe nyang gèt. Abéh ureueng tuha nyang brôk-brôk, igantoe lé generasi nyang gèt. Dubna trép gèt gampông nyan. 43.